O Pavle hem o Timotej, sluge e Hrista Isuseskere, dži ko sa o sveta soj tane ko Hristos Isus, koj tane ko Filipi. E vodačencar hem okola so služinena ki crkva. Blagodat tumenge, hem mir taro Devel amaro Dad, hem taro o Gospodari o Isus Hristos. Blagodarinava me Devleske uvek, koga setinava man ki tumende. Uvek, ki sekoja mli molitva, molinava man baši sarinenge tumenge radosteja. Bašo odova so učestvinena te širinel pe o evangelie, taro prvo dive dži akana. Sigurno sijum ko odova deka okova koj počmingja o šukar delo ki tumende, ka dovršinel le dži ko dive e Hrista Isuseskoro. A hem pravo tano odova te mislinav agjaar baši sarinenge tumenge, soske sien ko mlo srce sarine tumen, koj učestvinena mancar ki blagodat. Sar ko mlo phanlipe agjaar hem ko braniba hem utvrdiba o evangelie. Soske o Devel tano mange svedoko kozom žedno sijum palo sarinende tumende, asavke mangipaja e Isuse Hristoskoro. Hem odoleske molinava man tumaro mangipe te ovel izobilno sa poviše hem poviše ko pendžariba, hem ki sekoja buti te razlikujnen, za da te šaj te ispitinen baši odova soj tano pošukar. Hem te oven čista hem bizo mahana ko dive e Hristoskoro. Pherde pravedna plodencar, kolaj tane preku Isus Hristos, baši slava hem pofalba e Devle. A mangava te džanen, phralalen, deka akava so ovela mancar pomožingja but poviše baši te širinel pe so evangelie. Agjaar so ulo lenge jasno e celo carsko stražake hem sa e javerenge, deka sijum ko phanlipa baši o Hristos. Hem poviše phralja ko Gospodari ohrabrime tane taro mo phanlipe, hem na darana sa poviše te propovedinen e Devleskoro slovo. Čače nekoj propovedinena e Hrista taro zavist, hem mangipaja te raspravinen pe, a javera tari šukar volja. Nekoj taro mangipa, džandipaja deka pašljovava ko phanlipa baši te braninav o evangelie, a javera propovedinena e Hrista taro sebičnost, na čisto nameraja. Mislina te anen mange pharipa ko mlo phanlipe. Ama sepak, ko sekova način, bilo dujmujale ili iskrena, o Hristos propovedinela pe. Hem radujnava man baši odova, hem ka radujna man. Soske džanava deka akava preku tumari molitva, hem pomoš taro Duho e Isuse Hristoskoro, ka ovel mange baši spasenie. Sar so edvaj udžakerava hem nadinava man, deka ko ništo nae te ladžakerav man. Ama sa me silaja bizo dar, sar hem uvek, agjaar hem akana ka barol i slava e Hristoskiri ko mlo telo, bilo preku životo ili preku meribe. Soske baši mange životo tano Hristos, a o meriba čisto dobivka. Ama ako hem poadari živinava ko telo, odova baši mange značinela plodno buti, hem na džanava so te birinav. Ulavdo sijum ko duj strane. Isi man želba te džav mange hem te ovav e Hristoja, soj tano dur pošukar, ama baši tumenge tano popotrebno te ačhovav ko telo. Hem sigurno sijum ko odova, džanava deka ka ačhovav hem ka prodolžinav sarinencar tumencar, baši odova tumen te džan angle, hem baši radost ki vera. Hem tumaro faliba ko Isus Hristos te ovel panda but poviše preku mande, koga ka avav palem ki tumende. Samo ponašinen tumen dostojno baši e Hristoskoro evangelie, za da te šaj me bilo koga ka avav te dikhav tumen ili bilo koga nae te ovav tumencar, te šunav baši tumenge deka tergjovena cvrsto ko jekh duho, deka ki jekh misla zaedno borinena tumen baši vera taro evangelie, em deka ko ništo na darana taro protivnikja. Odova i tano olenge znako baši uništiba, a tumenge bašo spasenie. Em odova taro Devel. Soske tumenge dendoj milost bašo Hristos na samo te verujnen ki leste, nego hem te ciden baši leske. Borinena tumen isto borbaja sar so dikhlen ki mande, a hem akana šunena baši mange.